Présenter comment faire le bruit d'une moto avec une canette sur un vélo. Alors déjà il faut une canette vide. Après il faut la poser par terre. Prendre le vélo. Rouler sur la canette. Normalement, si vous avez bien appuyé, ça tient. Puis ça fait le bruit d'une moto. Alors si toutefois ça s'en va, il suffit juste de la recaler. Et roule. Monte dessus. Ceci. Et voilà.